Ka sorkar kani dang man ko on the job. It's on the process of acquiring a new land. Request i le ka society, community khamtam wa krehlang ki. Bun sien waroh ju bun ki complain wa ym yoh thaw noh chiap. Man jik sorkar ki nongpyrchah da wan pa ki. Kini ymtoh ka teamwork ha ka district yong i. Tæ khamtam kyrpad lang lamba phi ki media spread kini ki news. The government request ko very seriously to all the section of society. Yow krehlang yow ka sorkar khamtam ka urban department. Lada phi ong ym thaw noh chiap i, thaw noh chiap i, ym pyrchah i, tæ ym krehlang. It's a collectively responsibility. Tæ toh ka solid waste disposal plant ko tu da pyrchang chna clear. You see, the meaning is this. Man yoh i ka new landfill, yow bud ka new scientific totally. Ymtoh ka meaning thaw noh chiap ko ym thaw noh beit ya tu. Waste convert into wealth. That is the meaning of the government. That we want to put on our